Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk i wid yettwalin ciṭiṭuḥ n tvidyutin-agi nxeddem akkagi. Azul i wid iqqaren azul. Ad nesqerdec akka ciṭuḥ yiwet temsalt. Bien sûr, ɣef tmurt taqbaylit, comme d'habitude. Acu mazal tikli, acu i d-nelḥa, anda newweḍ, u d acu d tifrat diɣent, acu d tifrat, acu ilaqen, bac akkenni ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad nuɣal d nekni am nekni am medden. Donc, ad wen-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Aṭas n wid yettprofitin di liḥerraga-agi, par exemple, iṣurdiyen, tout ça. Kasnin akk ixdeɛ Rebbi. Aṭas lɛibad ur nefhim ara taswiɛt, acu yessawḍen lɛebd armi yerwel. Yella yiwen, mačči d aṣurdi i t-ixuṣṣen, yerwel-d, yella yiwen ur yesɛi ara, yettnadi ad d-yerwel. Donc, ce qui veut dire que tamɛict algérienne de A à Z ur telha ara, ur tessefraḥ ara, ama tesɛiḍ, ama ur tesɛiḍ ara. Ama telhiḍ, ama ur telhiḍ ara. Ma tbeddeḍ neɣ teɣliḍ, neɣ teqqimeḍ, neɣ tqumceḍ, yiwet yemma-s. Donc, d win umi qqaren ttnaṣfa n lebḥer. Imagine-toi ma tiliḍ di tlemmast n lebḥer, amek ara txedmeḍ? Ad tuɣaleḍ ar deffir, ur tezmireḍ ara, telḥiḍ-d, ad tkemmleḍ ar zdat, kfan ifadden, kkawen ifadden. Ruḥ wet-as ad tekker imir. Dɣa ad tɣerqeḍ, ad temmteḍ. Ad teḥnunuḍ dinna deg yiwen umkan, ad tezziḍ, ad tezziḍ, ad iqleb lmux-ik, ad iḥbes wul-ik. Surtout ma yella ur tebɣiḍ ara ad tuɣaleḍ marche arrière. Alors, aṭas i iǧeɛlen ddunit, neɣ ad t-id-nemtel am win yettɛummun, neɣ am win yettneggizen bla ma, qqaren-ak s teqbaylit, meyyez uqbel ad neggez. Qqaren-ak Iṛumyen, avant de plonger, il faut savoir nager. C'est-à-dire, nekkni tura i tmurt taqbaylit, aṭas ur nettmeyyiz ara anda ggaren iman-nsen. Beaucoup plus heddreɣ-d ɣef wigi yettukellaxen, tabaɛen adabu amesbaṭli, ttettun din ad yettu d acu s-yexdem. Am win yeṭṭsen d umakar i t-yukren déjà. Amek ara k-yaker yiwen, azekka-nni ad t-id-ɛerḍeḍ s axxam-ik ad yens ɣur-k, wa teṭṭseḍ yid-s, ad tɣelqeḍ allen-ik kullec. Wagi même asmi teṭṭes taɣaṭ d wuccen, i lweqt-nni meḥsub tella nniya, illa ṣṣfa, illa, même i lweqt-nni ur tt-txeddmeḍ ara. Ma yella yiwen yuker-ik, ur cukkteɣ ara mazal ad tcerkeḍ yid-s. Ama d addaynin, ama d akufi, ama d afrijider, ama d axxam neɣ d ameṭreḥ neɣ impossible. Akken yebɣu yili, ama d tameṭṭut ama d argaz. Donc nekkni tura aql-aɣ-id di tlemmast n lebḥer. Acwi imi nelḥa newweḍ ɣer tlemmast n lebḥer. Axaṭer lukan ur d-nelḥa ara, diɣ ad s-nini, ah ya Rebbi, kan nelḥa xir. Tura ilaq-aɣ kan ttawil, ilaq-aɣ ad nmuqel amek ara nexdem, amek ara nkemmel, yerna drus i ɣ-yeqqimen. Ttnaṣfa nelḥa-tt-id. Mazal-aɣ nnefs. Drus maḍi i ɣ-yeqqimen, u les solutions llant snat kan. Snat les solutions d ṣṣeḥ. Meqqrit, weɛrent, bac i lɛebd ad t-ixdem. Mais qqaren-ak, qui ne risque rien n'aura rien. Les solutions i tmurt taqbaylit, ay atmaten, tessnem-tt akk, mi tettefrem-tt akk, tugim-tt akk, tebɣam-tt akk. Ad nemyeɛqal s wway gar-aneɣ d aytmaten. Ma temyeɛqaleḍ wway gar-aneɣ d aytmaten, ad nemyeɛqal gar-aneɣ belli yiwen idammen, ad nemyeɛqal wway gar-aneɣ le même combat, ad nemyeɛqal wway gar-aneɣ yiwen weɛdaw kan i nesɛa, ur nseɛɛu ara akk tout le monde d aɛdaw. Aɛdaw-nneɣ d aɛrab aḥraymi i ɣ-d-yewwin tineslemt, un arabo-baathiste. D wagi kan i d aɛdaw-nneɣ. U yerna yeṭṭef-aɣ-d tasawent s leslaḥ, s wayla-nneɣ, s wakal-nneɣ. Yewweḍ-d armi nous traite d iḥraymiyen nekkni, il nous traite. Ad twalim amek ixeddem, yerra-yaɣ à genoux, ama di lmakla, l'économie n tmurt, ama d les recherches n tmurt, ama d les jeunes-nneɣ, kra u cerveau kabyle i d-yekkren ad t-yerr ar lḥebs. Xaṭer un cerveau d win akken ay yettnaɣen ɣef l'identité-ines, d win umi qqareɣ un cerveau. Xaṭer kra n win i d-isnulfuyen, ad yili déjà yesɛa laṣel bac ad d-isnulfu. Ma ur yesɛi ara laṣel, ur d-isnulfuy ara. Muqlet-ten akk. Ad d-yaweḍ Einstein, ẓram akk d acu-t. Ha? Ẓram akk d acu-t, ansi d-yekka. Ma yesnulfa-d. Ma d wigi i d-isnulfuyen l'abstrait, l'imaginaire, wigi i d-isnulfuyen tiqsiḍin n lǧahennama d lǧennet, wigi aytmaten ẓran belli ur sɛin ara laṣel, ur sɛin ara ansi ad d-kkan. Ad dehhimen kan am yizgaren, wa ǧeɛlen-aɣ ula nekkni d izgaren. Nekkni ilaq ad teẓrem belli nekkni nesɛa laṣel. Neẓra ansi d-nekka, neẓra d acu-yaɣ. Ṣafi, ma neẓra ansi d-nekka, neẓra d acu-yaɣ, ad nezmer ad d-nesnulfu u nesnulfuy-d. Donc tagi d la solution tamezwarut, ad nemyeɛqal wway gar-aneɣ, ad nẓer akk belli gar-aneɣ xas yiwen ixuṣ di lefhama, akka i xeddmen zik-nni yemɣaren. Asmi d-wwḍen Iṛumyen, fetḥen la justice, ulac wi yettruḥun ar ɣur-sen. Pourtant, aṭas imeɛwuja, aṭas n yebwayuten i yettilin, wid yettɛerrin, mi taddart tferru-tent din. La justice tefteḥ, meɛna ulac wi yettruḥun ar la justice. D imɣaren i t-iferrun, qqaren-ak yella yiwen zik, umɣar azemni, ruḥen-d ar ɣur-s Iṛumyen. Slan yes belli iferru akk timsal-agi, Nnan-as a weddi i yellan i yellan. Aql-aɣ nefteḥ la justice. Ma yella kra n problème i tesɛam, la justice ad tt-ifrun. Yenna-yas nekkini je dis pas non. Yenna-yas di leɛnaya-k ma ur d-tenniḍ amek i txeddmeḍ. Yenna-yas acu, amek, yenna-yas amek i tferruḍ akka timsal keččini. Yerna mačči d juge, mačči d procureur, mačči amek yeɛni i tferruḍ timsal. Yenna-yas a wlidi, i uṛumini, yenna-yas teshel maḍi. Yenna-yas ma ad d-iruḥ yiwen yefhem, yiwen ur yefhim ara, ad d-kkseɣ ciṭuḥ deg win ay ifehmen, ad s-t-rnuɣ i win ur nefhim ara, tamsalt tefra. Yenna-yas i uṛumini sin ifehmen, amek i sen-txeddmeḍ? Yenna-yas sin ifehmen, jamais ruḥen-d ar ɣur-i. Ferrun-tt wway gar-asen. Yenna-yas uṛumini ihi, i wid ur nefhim ara amek? Yenna-yas ad ttṛaǧuɣ, asmi ara d-ɣlin sin ur fhimen ara nnuɣen, ad wen-ten-ceggɛeɣ ɣer kunwi. Yenna-yas pour l'instant, di tmurt-nneɣ, llan wid ifehmen, llan wid ur nefhim ara, ttnaɣen, nferru-ten. Ass-agi ur d-nufi ara sin ur nefhim ara nnuɣen. Asmi ara d-naf, yenna-yas asmi ara d-afeɣ sin ur fhimen ara nnuɣen, ass-nni ad wen-ten-in-ceggɛeɣ, parce que je suis sûr certain ur tezmireḍ acu ara txedmeḍ deg-sen. Ar tetten ar lḥebs, ahat s uɛekkaz ad rren aḍar ɣef wayen yeḍran, ɣef wayen xeddmen, ɣef wayen ttnaɣen, ɣef wayen ixeddmen. Donc nekkni, ay Iqbayliyen, ma tebɣam tadukli, je sais que Ḥmed Aberkan il peut rien faire. Je sais que je suis un grain de sable dans l'océan. D aɛeqqa-nni amectituḥ lmelḥ di l'océan. C'est-à-dire, d-metleɣ tamurt taqbaylit c'est un océan, nekkini ad iliɣ, lliɣ juste d aɛeqqa-nni amecṭuḥ. Ẓriɣ ulac d acu zemreɣ ad xedmeɣ. Lameɛna, xas d aɛeqqa amecṭuḥ, ahat rniɣ-d ciṭuḥ. En plus, ma llan 100 iɛeqqayen, lliɣ nekkini d wis 101. C'est-à-dire au moins, aql-i existiɣ, qqareɣ-d, tettwalim-iyi-d, heddreɣ-d ayen ssneɣ, ayen umi zemreɣ. Acu tettraǧum? Tukksa n ɛeryan, kksen-awen ɛeryan. Tilawin ad tcetkint, ad ttrunt. Ma ak-tini tmeṭṭut a Dda Ḥmed, deg wasmi d-luleɣ ar ass-a ur walaɣ ara iǧadarmiyen di taddart. Ass-agi ɛennun-aɣ-d alamma d tala, alamma d lexlawit, ad tlewwiḥen daxel n tudrin. Yerna ur ttruḥun ara i lewqam, ttruḥun-d i usefsed, i usexṣer, i udragi. Yerna tettferriǧem, tɛemdem. Ttruḥun-d ttawin-awen dderya-nwen zdat iqumam-nwen. Vous êtes complices. Ama tessawleḍ-asen, ama twehhaḍ-asen, ama teḍsiḍ-asen, ama temliḍ-asen s uḍad axxam n win uɣur i d-ruḥen, ama tesliḍ, twalaḍ, terriḍ iman-ik ur teẓriḍ ara, tu es complice. Arraw-nneɣ nekkni mačči d ivoyuten. Arraw-nneɣ nekkni mačči d arraw n leḥram am Waɛraben. Arraw-nneɣ nekkni ṣfan, ɣran, fehmen, ssnen. Mačči d lḥebs i sen-ilaqen. Ilaq-asen wayen yelhan. Am JSK-nneɣ, d lɛali-tt. Mačči d yir lɛibad i s-ilaqen. Laqen-as yirgazen imeɛnen bac ad bedden ar ɣur-s ad tt-ḥudden. Mačči d wid ara tt-isnecwen, wala tt-isseɣlin, wala tt-iṣubben, wala tt-yeččen ad tt-sbelɛen, ad tuɣal ur tettban ara. Mačči d widak i s-ilaqen. D netta Iqbayliyen. Kul yiwen deg-wen ad ixdem ciṭuḥ-agi i nxeddem akk. Ilha-yawen i kunwi, ilha-yaɣ i nekni, ilha i warraw-nneɣ, i warraw n warraw-nneɣ, ilha i lejdud-nneɣ yemmuten. Ad gerrzen, ad ṭṭsen, ad steɛfun. Mi ara sren tamurt taqbaylit libre et indépendante, nekkes-as-tt i Waɛrab, nekkes-as-tt i uḥraymi ineslem, ad neqɛed iman-nneɣ. Dagi kan ara ken-ǧǧeɣ. Tanemmirt-nwen, wid i d-ttabaɛen. Tanemmirt tameqqrant. Ḥuddu ḥunnu fell-awen.